Laih dơ̆ng ñu wai lăng hăng tơlơi mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă ñu kiă kriê, ñu hiam klă yơh ñu lĕ. Yua anŭn tơlơi anai kơ met wa ayŏng adơi plơi pla ah, ta ƀuh mơneč kơnuk kơna kơ đảng cộng sản anai, lu hơdră lu mơneč ñu rơkâo mơ̆ng dram gơnam arăng ñu mă anăn ană plơi pla yơh. Ƀing tơnap tap, ƀing rin ƀun. Laih dơ̆ng ƀing dŏ pơdlai tlô, hmâo sang dŏ, hmâo mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă ñu mă rup. Laih dơ̆ng ñu nao bia djăp čar. Laih dơ̆ng ñu djă mă dram gơnam arăng pơyơr anŭn lĕ, ñu ƀơ̆ng arăng tơ ñu. Anŭn anai hrơi tơm dih, tơlơi ƀing arăng djru, ƀing ană čơrê bê, ƀing mơnuih ƀun rin tơlơi kơman tưp anai. Ta ƀuh lĕ, hiư̆m pă lĕ, ta ƀuh ñu ƀu hmâo pha mơnơ̆ng dram gơnam kơ ană ƀôn lan plơi pla ôh. Yua anŭn tơdah ñu pha, ñu kiăng ană plơi pla bơni kơ ñu. Laih dơ̆ng brơi khŏm tui gưt tơlơi ñu. Anŭn anai tui anih, ñu lĕ anai ƀơi anih ƀing tơpul công an Dak Lak. Tơlơi Yuan lĕ anŭn phòng an ninh chính trị nội bộ, các an ninh tại tỉnh Dak Lak. Laih dơ̆ng 220 čô ƀing kơnuk kơna, ƀing djă bruă công an, yua tui tiar tui duah. Laih dơ̆ng mă bruă hlơi ƀing tơpul đaŏ. Laih dơ̆ng ƀing ñu anai lĕ, ñu lĕ ƀing anŭn pơkơdơ̆ng hăng tơ ñu. Yua anŭn ñu pơkĕ hăng ană plơi pla. Laih dơ̆ng ƀing mơnuih tui gưt kơ bruă kơ ñu anŭn, pha mơnơ̆ng lĕ ƀing ană čơrê bê, ƀing ƀu mŭt hăng tơpul ñu ƀu pha kơ ôh. Yua anŭn dram gơnam arăng brơi lĕ ƀing tơlơi kơman tưp anai lĕ, ƀu djơ̆ arăng brơi mơ̆ sa čô, ƀôdah dua čô ôh, arăng brơi abih bang ƀing ană plơi pla ană čơrê bê ta. Anŭn anai tui hăng lơ 21 tơm dih lĕ, ñu hmâo tuh mơnơ̆ng dram gơnam ƀing brơi. Brơi mơnơ̆ng lĕ lăm sa boh sang ñu brơi 5 ký lăm sa blan. Mơ̆ng anŭn wơ̆t ia prai. Tlâo mơta ñu hmâo brơi mơnơ̆ng. Laih wơ̆t pơkroi mơ̆ sa asar. Laih dơ̆ng ta ƀuh mơ̆ng anŭn hiư̆m mă ñu pha tôm klum mơ̆, ƀing ayŏng adơi ană plơi pla ta dŏ tơnap tap ƀu tui tơbiă hyu ôh. Ñu hmâo pha ôh. Ñu brơi mă kơnơ̆ng ƀing ñu kiăng khăp. Anŭn hơdră anai mơ̆ng pă lĕ, ană plơi pla ta hil yơh, dăng ta pô, dăng ană čơrê bê ta pô. Pơ ană čơrê bê ta pô lĕ ñu pơpha kiăng tơ kơ Yuan brơi. Yuan brơi anăn tơm ƀơi, ñu khŏm brơi tơ anŭn yơh. Tơdah brơi rơgao anŭn pă hmâo pum tơm pơkŏn dơ̆ng. Anŭn tơlơi anai ta ƀuh met wa. Kơ abih bang bruă hơdră kơnuk kơna Yuan anai ñu ngă kiăng ta pơhil. Kiăng ta pơtrih dơ̆ng ta, kiăng ta pơngă dơ̆ng ta. Anŭn anai pơhmutu brơi lĕ ñu brơi mă tơlơi 10 boh kông sang. Tơm anăn ƀing ñu thâo đôč. Pơhmutu ană čơrê bê ta hmâo 20 boh kông sang. Pơ lăm 10 boh kông sang pơpă ñu hmâo brơi, pơpă ñu hmâo djet tơbiă dơ̆ng hmâo 10 boh kông sang tơ ñu pha. Anăn hmâo tơ ƀơi ñu khŏm brơi tơm anŭn yơh. Yua hơget lĕ, hlơi phân biệt anai, hlơi pơkah phung djơ̆ thăng čơrê ta ôh. Jing Yuan yơh brơi, Yuan lĕ ih čih anăn anai, anăn anai mơi brơi, lĕ pô dih, pô dih ƀu ƀu brơi ôh. Yua lĕ ƀing ñu lĕ ƀu mŭt tơpul tơ ñu. Ƀing ñu anŭn lĕ, ñu lĕ chống phá tơ ñu, pơkơdơ̆ng tơ ñu. Yua anŭn, hơnai lĕ gah anih tỉnh Đắk Lắk. Công an tỉnh Đắk Lắk vừa phát hiện, đó, cảnh báo những người dân hiện tại, những người theo ñu lĕ Hội Thánh Tin Lành Đấng Christ, ƀu yơh. Anŭn ñu hil pơmă kơ tơpul Hội Thánh Tin Lành Đấng Christ anai. Kơ anih tỉnh Đắk Lắk. Yua tơ anŭn yua hơget ñu hil kơ tơlơi anai. Anŭn anai tơlơi đaŏ ñu truh mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă mă. Ta ƀuh. Yua anŭn anai ñu lợi dụng mơ̆ng tơlơi tơnap tap anai yơh, ñu ƀu brơi mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă ta ôh, laih dơ̆ng ñu kiăng ta ƀu hmâo mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă ta mŭt kơ ñu. Laih dơ̆ng lui hĭ tơlơi đaŏ. Laih dơ̆ng ñu či brơi. Brơi ñu 5 ký anŭn lăm sa blan. Samơ̆ brơi anŭn lĕ ƀu djơ̆ brơi kơ tơ ñu pô ôh, brơi ană kơwar. Mơ̆ng lŏn ala arăng djru čar ƀơi mơ̆ng tơnap. Arăng djru. Samơ̆ ñu mă brơi anai yơh, ñu kiăng mă cơ hội kiăng ană plơi pla mŭt kơ kơkuh kơ rup trah tơ ñu, Hồ Chí Minh tơ ñu. Anŭn tơlơi anai met wa ah, ƀu djơ̆ riêng kơ tỉnh Đắk Lắk ôh, lu anih ană čơrê bê ta, mă mơ̆ng rơma boh khua Tây Nguyên ta. Ta ƀuh ñu ngă mơsĕ anai. Anŭn anai ană plơi pla ta lu yơh, tơlơi hning rơngot, đa hil tơdruă, đa ñik ñak hiư̆m pă lĕ ih mă bruă ta Yuan lĕ ƀu thâo khăp ană plơi pla. Anŭn tơlơi anai mơi pơhiăp anai lĕ ƀu djơ̆ gum pô dih gum pô anai, ayŏng adơi rơkâo pap ñe. Tơlơi anai lĕ jing pô mă bruă anai ñu hmâo hiăp hăng kâo mơ̆n. Gơ̆ hmâo lĕ mơ̆n. Kơnơ̆ng nua arăng brơi tơm ƀai, mơi brơi tơm anŭn yơh, mơi ƀu thâo brơi rơgao kơ anŭn, dah brơi rơgao kơ anŭn pô dih, pơdah pô anai hĭ hmâo. Yua anŭn yơh, tơlơi anai mơi ƀuh hăng tơlơi gêh gal mơ̆n, jing hơdră hơdră mơ̆ng Yuan sel jing. Anŭn yơh mơ̆ng anai pơ anăp, ñu hil, ñu kiăng tui duah, hmâo ñu lĕ 20 čô. Ñu lĕ ƀing tơpul djă bruă gah Hội Thánh Tin Lành Đấng Christ. Laih dơ̆ng, ñu lĕ ƀing anai lĕ akŏ dlô hăng tơlơi pơmĭn mă bruă phŭn ñu anŭn mă Nguyễn Đình Thắng, laih kiăng ƀơi tlôn dơ̆ng, ƀing anŭn lĕ Aga. Anŭn yơh lĕ, ƀing anai lĕ chủ mưu pơdơ̆ng ƀơi Hội Thánh Tin Lành Đấng Christ. Hội Thánh Tin Lành Đấng Christ lĕ, abih bang ƀu djơ̆ phrâo anai ôh ayŏng adơi, phrâo sui laih. Samơ̆ hơget ñu lĕ, ñu hil, ñu kĕp nao kơ Nguyễn Đình Thắng, Nguyễn Đình Thắng sơkai Yuan, Yuan anŭn lĕ. Ñu lĕ jing pô djru, pơkơdơ̆ng hăng tơlơi bruă gêh gal kơ ană mơnuih. Ñu Yuan ñu. Anŭn pơ Aga anai, hăng wơ̆t mục sư Y Hin. Ăt dŏ, ñu treh rup kơ mơ̆, laih dơ̆ng ñu lĕ ƀing anŭn lĕ phản động, ƀu djơ̆ đaŏ Ơi Adai ôh. Anŭn tơlơi anai ta ƀuh, abih bang kơ bruă kơ ñu ngă. Djơ̆ soh ñu mĭn ñu ngă, samơ̆ ñu ƀu thâo krăn ôh, tơm hơdră, thông tin báo chí arăng hrăm ar, rup, laih video, tơm ñu ngă, ñu mĭn ñu hơgŏm, ƀu hơgŏm ôh. Yua anŭn phrâo, lơ 13 blan 8 hlâo dih, arăng hmâo pơdah kơ bruă kơ ñu ngă, tơm video. Arăng iâu tơ ñu, ñu ƀu hmâo thâo hiăp kơ lĕ arăng ôh. Arăng iâu kơ lĕ ñu, arăng hiăp hăng ñu lĕ, arăng hiăp hăng ñu lĕ Bộ trưởng Phạm Minh Chính, laih dơ̆ng ră ruai kơ tơña kơ tơlơi lŏn ala Việt Nam hiư̆m pă kơ tơlơi gêh gal kơ ană mơnuih. Yua mơsĕ anŭn. Yua anŭn mĕt wa kơ tơlơi anai. Ñu jing ƀu thâo hiăp kơ lĕ hăng arăng ôh, tơlơi hơdră anŭn lĕ ñu lĕ hơdră kơnơ̆ng mơ̆ng tơlơi trong địa phương đôč ñu lĕ ƀu hmâo. Ƀu djơ̆ bruă kơ tôn giáo lĕ nhân quyền ôh. Bruă anŭn bruă riêng tư, gia đình ñu đôč ñu lĕ. Trong dòng họ anŭn ñu lĕ. Ƀu ñu ngă. Anŭn arăng lĕ tơ ñu, ih lăng kơ lĕ, yăm sat kơ lĕ, tơm video. Arăng pơdah, laih dơ̆ng mơi ƀuh tơ anai lĕ, abih bang bruă, ƀing ih ka ƀu tŭ ư, hăng tơlơi phiăn. Kơ bruă, ƀu hơgŭm prŏng ôh. Anŭn ñu lĕ, abih bang tơdah mơi mă bruă hăng tơlơi gêh gal yua dah lŏn ia kơ mơi. Mơi tŭ jum mă bruă hăng tơlơi gêh gal ƀu hmâo pô hlơi ôh pơkơdơ̆ng. Ñu khŏm tơlơi phiăn anŭn lĕ ñu khŏm hmâo abih bang. Anŭn yơh, tơlơi anai ta ƀuh kơ mĕt wa. Tơlơi sat, tơlơi răm ñu ƀu hmâo tơlơi ôh rĭm hrơi mông, tơlơi ta ƀuh ñu ngă. Anŭn kơ ƀuh ayŏng adơi ta plơi pla ta. Rĭm kơ tơlơi pơhing kơ mơi pơdah anai lĕ mơi ƀuh. Ta ih ƀuh mơ̆n. Đa, lu mŭt kơ tơpul Yuan anŭn lĕ ñu ƀu thâo lu. Wơ̆t kơ mục sư Yuan git gai, hiư̆m pă mơ̆ khŏm hiăp tơ Yuan mơ̆n. Anŭn yơh, tui mục sư Ơi Sdrak ih ƀuh, ñu pơhiăp. Hiư̆m ñu lĕ, tơlơi đaŏ ƀu hmâo pô hlơi kơm ôh. Laih dơ̆ng kơ tŭ ƀai, čư̆ ƀai, kơnang kiăng ngă sang jơnum tơngia kơ kơnuk kơna, kơnuk kơna brơi ngă, ih ƀuh. Anŭn yơh tơlơi ngă sang jơnum anŭn hmâo tơlơi phiăn kơnuk kơna mơ̆ hă. Anai ta kiăng ƀuh. Ñu lĕ abih bang bruă hmâo tơlơi rơngai ôh, hmâo pô hlơi ôh, cản trở nhà nước hmâo cản trở ôh. Pơ ñu lĕ dah ngă sang jơnum, lĕ rơkâo brơi kơnuk kơna, tơña kơnuk kơna, kơnuk kơna brơi. Anŭn ñu lĕ či ƀai tơlơi tự do tôn giáo anŭn. Tơdah ih kiăng ngă sang jơnum kiăng tự do tôn giáo, tự do tín ngưỡng, tự do thông tin, tự do báo chí. Ih sang lŏn ih pô, ih kiăng ngă sang jơnum, ih ƀu hmâo quyền để tơña ƀing pơ xã, ƀing pơ huyện, pơ tỉnh ôh. Yua anŭn. Samơ̆ ñu lĕ kiăng tơña. Ƀơi anai ta ƀuh ñu ƀu găl yơh lĕ. Jing tơlơi đaŏ abih bang bruă hơget. Hlâo ih kơ anai jơnum ih kơ tơña ñu mơ̆n. Laih dơ̆ng ih či iâu lĕ Ơi Adai ih tơña ñu mơ̆n. Laih dơ̆ng ih kiăng ƀơ̆ng Noel ih khŏm tơña ñu mơ̆n. Anŭn tơlơi đaŏ Ơi Adai hă, ƀôdah tơlơi đaŏ lŏn ala. Brơi ta thâo kơ tơlơi anai mĕt wa. Anŭn ta ƀuh tơlơi anai, ta jing kơ pô kơ mơi hiăp lơi. Mơi hiăp kơ lĕ dơ̆ng. Jing tơlơi hơdră anai tơdah kơ ƀu hiăp tơ anŭn lĕ, kơnuk kơna ngă pơdjai kơ gơ̆. Ƀu hmâo ƀiă ôh, ƀing mục sư ană čơrê pê, jing čơrê đe pơhna ta djai laih, sui laih, lu laih, mơ̆ng hlâo dih. Yua anŭn abih bang hơdră anai tơbiă mơ̆ng kơnuk kơna kơ đảng cộng sản sosial, pơtrŭn hơdră anai mĕt wa. Yua anŭn tơlơi anai lĕ, thông tin báo chí Dak Lak anai lĕ ñu hmâo brơi, lu ñu dŏ kiă kriê hơnai hmâo ñu lĕ giám sát hơnai ñu hil biă mă kơ ƀing mơnuih ñu hrăm bằng online, hrăm kơ bộ luật nhân quyền anai, ñu hil hmâo 20 čô ñu phát hiện ƀơi anih tỉnh Dak Lak. Yua anŭn lĕ dơ̆ng, ƀing hrăm bộ luật dân sự ñu thâo abih mơ̆n. Hrăm bằng Skype. Đa lĕ ñu hrăm bằng WhatsApp ñu hmâo mŭt, ñu hrăm bằng Line ñu hrăm đa. Lu ñu phát hiện hơnai. Đa lĕ ñu lu hrăm lu ñu hmâo mă hơnai hrăm gah Cô Mơ Đinh. Ăt ñu hmâo mă mơ̆n. Hmâo mă mơ̆ng pă lĕ hrăm Cô Mơ Đinh đa lĕ. Jing hmâo mă tơbiă mơ̆ng tơ ñu pô, tăng tơ ñu mơ̆n ñu lợi dụng hrăm mŭt.